Kalau kalian belum pernah coba ini, kalian harus banget coba ini. Nah, ini gue punya nasal strip. Ini enak banget buat dipakai kalau hidung kalian tuh lagi kayak kesumbat. Kalau misalkan tidur kalian tuh kurang nyaman, ini bakal jadi breathable banget. Apalagi kalian yang tukang ngorok, ini bisa banget pakai ini. Ini gampang banget pakainya. Gue kasih tahu ya boys, gimana cara makainya. Kalian tinggal buka satu aja. Ini ada instructionnya juga ya di belakang. Buka, kalian bisa bersihin bagian hidung kalian dulu ya, terus dilap aja, dikeringin, tinggal dipasang. Tapi pasangnya tuh jangan terlalu tinggi atau jangan terlalu pendek. Jadi pas di tengah nih, bikin bridge gini. Nah, ini udah kepasang. Udah simple gini, langsung enak banget. Ini kayak plong banget, langsung aja bisa pakai malam hari atau misalnya pas lagi olahraga juga bisa. Tapi kalau pakai itu pas malam hari itu enak, bangun pagi juga udah langsung bisa dilepas. Nah, kalau misalnya kalian mau beli, mau nyoba, kalian langsung aja cek di bawah. Nah, nanti kalian coba komen efeknya kalian tuh kayak gimana.